Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Ejaakɛ be eshɛ ni esa ni wɔwo wɔyi nɔ koni wɔya ni Gbese masɛi ni akɛjie nitsumɔ. Nyɛkɛ mi ba gbeyei, ni baawo yɛ nɔ, kɛ wo yɛ nɔ, kɛ wɔ fɛɛ wɔkɛ nyɛ, kɛ wɔya ba. Jaasetsɛ kɛɛ, mɔ ko enu tufɛɛ ha enatsɛ. Mɔ tuuntu ni akɛbaata Gbese fɛɛ maŋ nyiɛ shi wɔnɔ. Etsɔ emli tu fioo. Ofainɛ, miibi omanye. Ofainɛ, atsɛɔ mi Naa Ayikakɔ Koana. Ofainɛ, miyiwaladɔŋŋ. Yoo, ofainɛ, wɔhiimeji lɛ baaba mɔ koni amɛbatsu wɔkusum amɛkɛ maŋ sɛɛ, tsɔɔ dɔta baabata wɔmanye shi wɔ. Ofainɛ ba. Ema yoo, ofainɛ kɛ esi fioo. Ni oho wulɔmɛi ateŋ. Yaa manye. Naa Okai. Naa Okai Kɔsho. Leebi dioo, sɔle dioo, atsɛ mu. Wɔfee suti. Obaabɔ maŋbii atuu. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ŋmɛnɛ Hɔɔ, Niimɛi a-Hɔɔ, Naamɛi a-Hɔɔ. Ŋmɛnɛ, okabɔ ta, nɔ kan ko, shi wɔ. Naa Ayi Kaa Naa Be. Akabɔ ta, eshwɛ mi. Lɛ ni yɔɔ, sane yɔɔ, atsa ko, ko. Naa, ŋmɛnɛ, akabɔ ta, Naa Ayi Kaa Naa Be, shwɛ mi. Lɛ ni yɔɔ, sane yɔɔ, atsa ko, ko. Yoo, yemɛi yɛ, yɛ la nɔ nyɛbabla shi. Gbese Maŋtsɛ. Gbese Maŋtsɛ. Gbese Maŋtsɛ baawie fioo. Yɛ shwɛ mi, Nii Dɔkta. Nii Dɔkta Ayi Prempeh, ni ji enyɔ, Gbese Maŋtsɛ. Nyɛfainɛ, ebaawie gbɛ. Eyɛ mɔbɔ kɛ awerɛho. Kane kɛkɛ Ga ji Greater Accra, mɔ ko bɛ shikpɔŋ fe wɔ. Shi nyɛbi akɛ shikpɔŋ shi enyi. Kɛkɛ yɛ shia. Kɛ otɔ etsɛ o. Nɔ ni obaafee hu etsɛ ni wɔfee kome. Nɔ ko kɛ tsui nɔ. Nɔ ni kɛ tsui nɔ. Mɛni tsɛ? Wɔle bo oto. Shi yoomo lɛ, mɛni tsɛ? Enɛ nakai sɔŋŋ pɔtɛɛ. Ni ji Naa Ayi Kaa Kɔ. Naa Ayi Kaa Kɔ. Ayi Kaa ni yɛ, esɛɛ oji Ayi Kaa Kɔ. Yoo, yoo ba ni. Okɛ oku nukpa, yɛ tsa ya. Nyɛkwɛ yoomo jogbaŋŋ. Yoo, obaatsɔ fɛɛ ashi. Nɔ fɛɛ nɔ ni baaba biɛ yoomo lɛ, ebaaye eko. Bɛ ni kɛ eshɛ biɛ yabɔ amaniɛ. Mafɔ ni, makpa hititi. Mokɛ hititi kɛ nibii nɛɛ fɛɛ. Ewa wɔ. Yɛ wɔ, wɔnibii bo ya. Wɔnibii fite. Bɔ emo ye. Wɔgbele gbɛ mɔ fɛɛ mɔ. Nɔ ni wɔtaoɔ wɔfee ji akɛ, bianɛ, kani ni tɛ kakama. Ebafata jaase lɛ. Akɛ tɛ kakama wɔ, ebi eji shi enyɔ, yɛ Gbese. Kɛ akɛ pɛ shaku yɛ. Akɛ tɛ kakama. Jata ji Gbese Maŋtsɛ. Nyɛ fɛɛ nyɛyiwaladɔŋŋ. Nii Tɛtɛ Ankama, hiɛmɛiji eta shi daa Hɔɔ. Akɛ obashi jaase lɛ nɔ, no sani Hɔɔ ana bo yɛ okpɔŋ nɛɛ sɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Obonu fi onu atɛ. Nyɛfainɛ, nyɛbaashi yoomo lɛ sɛɛ. Jaase lɛ baaye sɛɛ kɛshɛ picture, nyɛbaashi yoomo lɛ sɛɛ. Nyɛfainɛ, Nii Tɛtɛ Ankama, kɛ shɔre. Yoo, nyɛfainɛ. Obodufoi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Nyɛfainɛ, nyɛba shi, nyɛba. Nii Dɔkta Ayitey Nitiemo, Ghana bi, eba kona, ntɛnsi efi, maŋtsɛmɛi, krokomɛi ni fata he, manyɛmɛi, nyɛfainɛ mɔ fɛɛ mɔ awo enɔ shi daabi. Mɔ fɛɛ mɔ awo enɔ. Imɛji, maŋtsɛmɛi, manyɛmɛi. Nii Dɔkta Ayitey Nitiemo, Gbese Maŋtsɛ, eba ni efee, Jaase Tsi. Nyɛtara shi. Nyɛmi, nyɛwa nyɛfee shi. Yoo, obodufoi. Obodufoi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Obodufoi, nyɛyiwaladɔŋŋ. Gbese Maŋtsɛ. Nii Dɔkta Ayi Bonte ni ji enyɔ, Adɔnti kɛha Ga. Etsɔ naa ni ekɛ jaase ekpe, ni efee lɛ faŋŋ, kɛlɛdɛɛ ni akɛ Gbese sɔlemɔ naa. Gbese sɔlemɔ naa. Niimɛi Awo, eka shi afii abɔ. Be sɛɛ ni hiɛmɛiji etsɔmɔ amɛsɛɛ. Be shia aka shi. Ni yitso bɛ he. Ŋmɛnɛ lɛ Gbese Maŋtsɛ tuuntu eshidaamɔ mli lɛ, akɛni eba ni jajemɔ kɛ shia kudɔmɔ kɛ weku lɛ fɛɛ ekomefeemɔ. Etsɛ, eha tsɛ sɔlemɔ naa bii aha lɛ, koni ekɛ amɛ ato asu ni eha amɛle akɛ shia wulu ni. Ni esa ni eka shi kɛ hiɛmɛiji bɛ. Ejaakɛ kɛ ŋa shia, eshwɛ ŋa tsitsi. Enɛ hewɔ Nii Dɔkta Ayi Bonte, Gbese Maŋtsɛ, kɛ Jaasetsɛ, ni okɛ kasa blɔfo, kɛ jaase fɛɛ, kɛ amɛ to asu, yɛ sɛɛ tsu mli. Ni ebala akɛ, sɔlemɔ ena loflo bi fioo ko, ni ekɛbaadamɔ shia naa. Enɛ hewɔ esa ni asha lɛ, awo Gbese shia wulu lɛ mli. Ni egbɛi kɛlɛdɛɛ ni akɛwo lɛ, akɛtsɛɔ lɛ. Nyɛfainɛ, abaasha weku yitso lɛ. Ni jɛ Gbese Sɔgbɛ naa awo shia wulu lɛ. Nyɛfainɛ, kulɛ wɔtsɛɔ lɛ Oda Wulu. Kulɛ Oda Wulu wɔtsɛɔ lɛ. Ni lɛ nɔŋŋ ji Sempe Muslim, Sempe Muslimfoi lɛ fɛɛ akwashɔŋtsɛ lɛ ni, kulɛ lɛ ni. Shi ŋmɛnɛ tuuntu lɛ, ŋmɛnɛ tuuntu lɛ, akɛ nɔ yɛ nɔ jɛmɛ. Naa Kwami Awo lɛ, Oda Wulu tuuntu lɛ, lɛ esa ni ekwɛ Gbese Sɔgbɛ naa shia ni eyeɔ, ni Gbese eyeɔ bo, ni eyɛ ehiɛ. Ŋmɛnɛ abatsɛ lɛ awo shia mli. Nɔ fɛɛ nɔ ni amɛhiɛ, ja kɛba hiɛ. Koni kusum ni sa, Gbese maŋtsɛ atsu, owó kɔsɔ. Mɔ kroko ni ni bɛ shi yɛ nɔ. Ni abaatsu kusum nɛɛ aha. Ofainɛ, ebu ebo ni eba. Wɔfɛɛ yɛ shidaa. Agoo. Agoo, ni mɛi kɛ naa mɛi. Yɛ gbɛ jɛ nɛ, kɛlɛ lɛ, abɔsɔkwa nɛ jeee ŋmɛnɛ sane. Bɛ jɛmɛ ni ojɛ, amɛkɛ amɛtsɛ bashi lɛ. Sane ni amɛhiɛ nyiɛlɔ. Amɛkɛ amɛtsɛ bashi lɛ, ba sa. Kɛ o, kɛ o ba, ba tsu nii. Ŋmɛnɛ, bɛ sɛ ba jɛ ha, ale akɛ, tɛtɛ kɛ tɛtɛ, aloo dede kɛ kɔkɔ. Eba kpala lɛ, bɛ sɛ shia mli. Bɔ ni afee, kɛ kusum ko yɛ, ni kla tsu. Eba nɔ daa nɛ. Yɛ wa dɔŋŋ. Oni sɔŋŋ nyɛmba, nyɛkɔ akpɛtɛ Gbese. Gbese hu nyɛmba, nyɛkɔ akpɛtɛ sɔŋŋ. Sɔŋŋ. Ni wɔbɔ weku yitso. Akpɛ osɛɛ ka dɛ fɛɛ. Aa, King Solomon dɔŋ wɛ ko. Ni ye, ni fata be he. Amen. Abigail dɔŋ wɛ ko. Kɛ tsi dɔŋ ko na bi na de ta kwa mi tsi ko ya mi te. Atsaka mi dɔŋ. Amɛfɛɛ lɛ fɛɛ ko be. Amɛfɛɛ ko de ko mi di anu. Gbese nyɛmba. Nyɛkɔ fata be he o. Tso amɛba. Yoo, ofainɛ. Biɛ tɔ nɛ, nyɛbaaya sɛɛ fioo. Koni akɛ kooloo lɛ aba hiɛ. Ni mɛi nyɛna nyɛsɛɛ. Nii Doctor Ayi Bonte, ebaaba hiɛ agbɛnɛ. Koni ebaaya wɔgbɛ, wɔkɛtsɛ gbɔmɔ, ni wɔtsɔ, ni Gbese. Nyɛkɛ kooloo aba, nyɛfua. Agoo! Akɛ atsɛɔ lɛ Nii Doku ni ji etɛ. Sɔlemɔ. Nii Doku ni ji etɛ. Nii Doku ni ji etɛ. Gbese Sɔlemɔ weku yitso. Nii Doku the third. Gbese Sɔlemɔ family head. Nii Doku, ni ji etɛ. Gbese Sagbɛnaa weku yitso. Abaasha La Awo shia mli, ni wɔyɔɔ nɛɛ. Asha La Awo Gbese shia mli lɛ, ekome. Enyɔ. Etɛ, obonu, obonu, asha lɛ, obonu, obonu, obonu. Rogo, come back. 64, 64. Yao. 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 Hey, hey, camera, yeah, yeah, yeah. Hello. Yao. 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 Tsɛmɛi, shɔɔmɔ, shɔɔmɔ. Ala lo tsɛmɛi tsu agbo lɛ, wako tsɛmɛi tsu. Shɔɔmɔ, shɔɔmɔ. Shɔɔmɔ, shɔɔmɔ. Shɔɔmɔ. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ ni awo la awo bo shi, wo bo, wo bo shi.